a wish and blow the candle. Blow na, Bing. Blow. Ilibag ka po. Uy, asa may kaya? Ate, Oo, lalim. damit doon sa may icing, ha? Matagilid lang natin itong cake, ha? Ayan, namatay na. Kaya natin ulit, ha? Isa na lang, kuya. Ay, nako. Ay, Next lang pala. nako. Lang pala yan. Ana. Yan lang, ha? Okay. Two, three, blow! Ako naman ganyan eh. Ako naman kita na to. Blow. Kaya blow. Kaya, blow ko na. Ayan. Sige, dikit mo yung buhok mo sa icing. What? Two, three, blow. Yan. Okay, pwede na tayo pumunta sa Babitin. Pag-ipasok na po yung cake, ilabas na natin. Si nanay, hindi ko nakuna. Ciao. Pauwi na tayo. Hello, baby. Okay, picture muna.